Alii e ua ou faalogo, ua ou lagona lou finagalo, ua folafolaina lenei ua luluina. Se fatu e pau i lou loto, ia ola mai ia totogo. E fai ma taiala, e fai ma uso o lau malaga. O lau upu ou te ola ai, ou te ola ai, ou te sao ai. Ou te tumau ai ma ou ola ai, seia tini lou taumafai. Lau upu lea ua ou naunau atu ai, le ola e faavavau, ia ou sao atu i ai. E fili e tau saili se ala, ia gaoia ma faaleaga. Taumafai e liaina le fatu lenei ua puaina. O lau upu ou te ola ai, ou te sao ai, ou te tumau ai ma ou ola ai, seia tini lou taumafai. Lau upu lea ua ou naunau atu ai, le ola e faavavau, ia ou sao atu i ai. O lau upu lea ou te ola ai, ou te sao ai. O lau upu ou te ola ai, ou te sao ai. Ou te tumau ai ma ou ola ai, seia tini lou taumafai. Lau upu lea ua ou naunau atu ai, le ola e faavavau, ia ou. Greetings in the mighty name of Jesus. Just want to say hello to everybody who is able to tune in today, especially our Midway family. On behalf of me and Angel and the kids, we just want to greet everybody in the mighty name of Jesus and just want to give God all the glory and all the honor just for another opportunity to be able to dive into the Word of God. We believe in the power of the Word of God, that it will go forth and do the will of God. It will not return void. We believe that the Word of God, when it is hidden in our hearts, it will keep us from sinning against God. And so just want to say thank you for making the opportunity tonight to all of our Midway family and especially our friends and partners who are able to join us this evening for Bible study. Thank you for being with us. Thank you for making the opportunity. We pray that God will bless you and all of us in our time as we dive into the Word of God. Faatalofa atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso i le tatou Ekalesia, i le paia o le aufaigaluega, le aiga taitai o tamā ma tinā, seia oo lava i tatou fanau talavou. Malo lava le faamalosi, malo foi le onosai i lenei foi vaitau o lo o tatou i ai. Faafetai foi mo le faaavanoaina o tou taimi e mafai ona tatou mafuta i lenei aso, auā le aoaoina o le Afioga Paia a le Atua. E pei ona tatou talitonuina le mana ma le malosi o le upu a le Atua e alu atu e le fo'i fua, e faia lava le mea e finagalo i ai le Atua. Ua tatou talitonu o Lona upu ua teuina i tatou loto ina ne i tatou agasala ia te Ia. O le mea lea e faafetai i lenei po ua mafai ona faatauaina le Afioga Paia o le Atua i lenei itula afiafi. A pei ona i ai nai aso lulu ia faatoa uma atu, na amataina ai le tatou series lea o le, o le mataupu e ola ai, po o le mataupu faavae lelei o se vaavaaiga faa-Pentekoso. O le naunautaiga i lea Bible series ina ia malamalama lelei tatou i mea lea tatou te talitonu i ai. Ia tatou omai ma tapuai i le Atua, tatou malamalama i le finagalo o le Atua, tatou malamalama i mataupu silisili, o mea uma ia e mafai ona fesoasoani i le tatou olaga faaleagaga, aemaise le tatou auaunaga i le Atua. Lea la faatoa amata nei ia le tatou vaega muamua o le upu po o le Tusi Paia ua faauuina, a, le Afioga Paia a le Atua ua faauuina, le uiga e le i sau mai se loto po se tusi, po se manatu o se tagata, ae ona o le Atua lava ia sa faaaogaina tagata na osofia le Agaga Paia, lea ua maua e tatou le upu a le Atua. And so, faafetai i le Atua o le aso mulimuli lea o le a tatou talatalanoa i le vaega muamua lea o le Tusi Paia ua faauuina, faauuina e le Atua. Again, we just want to thank you because we've started our Bible study mini-series on sound doctrine, a Pentecostal perspective, and we've been spending the last Wednesdays just talking about how Scripture is inspired, the inspiration of Scripture through God, that although God used human beings, it was the Holy Spirit that filled them, that as they were carried along, they were writing the very words from God. And so today we will be ending our talk or our discussion on just this first part, the Scriptures being inspired. And so we hope that you've enjoyed. If you haven't seen the other ones, go ahead on our page. You could find those videos, replay to get caught up. But today we're going to be doing part the third version or the third episode, if you will, of our first part, which is the Scriptures inspired. But before we jump into our Bible study, like anything, I want us to start in a word of prayer. Let's invite the Holy Spirit to come and to just bless us in our time and to just illuminate His Word so that it could help us in our study tonight. So if you will, let us pray. Father, we give you all the glory and we give you all the honor, and we thank you, Lord, for this opportunity for your children to gather, God. Although we are gathering at our homes instead of our normal Bible study at the church, but God, we believe that wherever we are gathered together in your name, you promise to be in our midst. And so that is the prayer, God, is that you will be in our midst. Holy Spirit, we invite you to just come down and illuminate your word, to show us God's will through his word, and to just help us as we close up our study on the inspiration of Scripture. And may this help inspire us and help us understand that every time we read the Word of God, it is your very breath that is breathing life into us. O le matou tatalo le Atua i le amataina o le matou Aoga Tusi Paia lenei itula o le aso, Afio mai oe Agaga Paia e te faatasi ma i matou, auā ua matou iloa pei ona aoaoina e lau Afioga Paia, e le o le fitafita, e le o le malosi, a o le taitaiga o lou Agaga Paia, o le mea lea tamau, matou valaau atu, afio mai oe Agaga Paia e te faamalamalama mai ma faailoa mai lou finagalo e ala lea i lau Afioga Paia, Tama faatasi mai oe ma i matou, tumau atu ia te oe le viiga, nei ma aso uma e oo le faavavau faavavau lava. Amene ma amene. Amen. Again, we're glad that you have joined us. If you're just tuning in, just thank you for making the opportunity and for being here tonight. E manaia le tātou faatasi nei afiafi faailoa ai i le faataauaina o le Afioga Paia o le Atua. Yeah, like I said, we've been, the last couple of Wednesdays, we've been studying the inspiration of Scripture, le Tusi Paia ua faauuina. And today, we want to give you more reasons as to why we believe the Scripture is inspired. For the last couple of Wednesdays, we've been trying to explain, number one, the writers, that although God used human beings to write, it was they were still filled with the power of the Holy Spirit, and they were carried along by the Holy Spirit as they wrote. And then last Wednesday, we talked about the writings themselves in 2 Timothy 3:16 that says that this is God-inspired, that it is God-breathed, that every time you open up the Word of God, you know that this is the very breath of God that is breathing life into us. That's the power of the Word of God. And so today we want to kind of wrap it up and just, you know, again, show you more reasons, give you more reasons as to why we believe as a church, I believe as a follower of Christ, that whenever I read the Word of God, I know that it is the very breath of God breathing into us. And so today our verse will be Hebrews 11 verse 6, and we're gonna read it, but we're gonna park there, and I'm gonna explain some things, and then we'll come back to our verse. I lenei afiafi, afai ia te oe lou Tusi Paia, Epero lona mataupu e 11, fuaiupu e 6, o i lea o le a maua ai tatou mau te iloa se mau masani, ae o le a i ai se faamalosi po se vaega e tāua i lea fuaiupu e faatatau i le tatou mataupu i lenei afiafi. Pei ona taumafai atu i Aso Lulu ia faatoa uma atu sa tatou talatalanoa, e ui lava na faaaoga e le Atua tagata e tusitusi le Afioga Paia le Atua, ae fai mai le 2 Peteru muamua fuaiupu e 21, fai mai, a osofia latou le agaga o le Atua. A, le uiga la e le i te i a tusitusi e latou i latou poto ma le atamai, ae sa tusitusi i lalo le mana o le Agaga Paia. Le gata i lea le Aso Lulu lea faatoa uma atu sa tatou talatalanoa i le tāua o le upu o le Atua e aoao, e aoa'i, e faapoto, e faatonu ai tatou, e aoga e faaatoatoa ai tatou mo le galuega po o le auaunaga i le Atua. Mea la lea so se taimi e tatala ai le Afioga Paia i le Atua, le Atua, aua ne i galo ia te oe, o le manava ola na o le Atua mo oe ma a'u. O le manava ola na so se taimi tatou te faitau ai le upu o le Atua, o lo o manava mai le agaga o le Atua ia i tatou, le manava o le ola e fesoasoani i le tatou savaliga faaleagaga. A o lenei pō, o le a taumafai atu e toe faamatala atu nisi mafuaaga, a, nisi mafuaaga e faamaonia ai le moni o le faaooina o le Tusi Paia, e faamaonia ai le moni ma le tāua o le faaooina o le Tusi Paia lenei afiafi. Afai la o ia te oe lau tusi, faamolemole, Eperu lona mataupu e 11, fuaiupu e 6. Hebrews chapter 11, verse 6. And the first thing that I'm going to do is I'm going to read it in English, and you can follow along. Hebrews 11, verse 6. And without faith, it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him. Let me read it one more time. And without faith, it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him. Faa-Samoa, Eperu 11, fuaiupu e 6 e faapea lona faitauina. A leai foi se faatuatua, e lē mafai ona fiafia mai o ia. Auā e tatau i lē alu atu i le Atua ona talitonu o lo o soifua o ia, o ia foi na te tau ia mai o e matuā saili ai ia te ia. Ia, ia faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lona Afioga Paia i lenei afiafi. May God bless you in the reading of the word. And again, we're starting with this verse, but I want to unpack a few things before we come back to our verse. So we're looking at reasons, more reasons on top of what we've been discussing the last couple of Wednesdays, more reasons as to why we believe that scriptures are inspired. And if you allow me for just a little bit of time here tonight, I want to go over these through the Bible. There are 5 reasons, and I want you to follow along. If you're taking notes, these reasons should be showing up as we discuss them. The first reason, another reason to believe that scripture is inspired, number 1, is the claims from the Old Testament authors. The claims from the Old Testament authors. O tautinonga o e na tusitusia le feagaiga tuai. Now let me explain. Time and time again, the writers of the Old Testament claimed to be speaking on behalf of the Lord. With more than 3,800 times in the Old Testament, you will hear words like this, "Thus says the Lord," or "The Lord says." Other terms that are used by the writers, it says, "And the word of the Lord came." You will hear this time and time again as the Old Testament authors were again saying and trying to tell people that every time they wrote or they were writing, they were writing with the help of God, with the Holy Spirit, that they were writing on behalf of God. E taimi uma lava te tātou faitau ai le feagaiga tuai, e a e faitau ai, tele o taimi o le auvaega ia sa tusitusia le feagaiga tuai, e 3,800 taimi e te mau ai, ova ma le 3,800, e te mau ai faamatalaga faapea, ua fetalai mai le Alii, ua fetalai mai le Atua. A, e o le mea la e te iloa ai, e o lo o tala, o lo o taumafai mai ia, ia le auvaega ia na tusitusia le feagaiga tuai, e faailoa mai, e le o ni latou upu, a, a o upu mai le Atua. Mea na e amata ai latou faamatalaga, na fetalai mai le Atua. Aemaise lava ia perofeta ia o Isaia, Esekielu, Tanielu, latou uma lava e te faalogo lava, o latou lava lea faamatalaga ae le i amata ia valoaga i latou, latou talatalanoa ai, na fetalai mai le Atua. Thus says the Lord. From Genesis to Malachi, we find God speaking to his people. For example, you remember the story of Moses when he was first met, when God met him at the burning bush. Exodus 4 verse 12 says this, "I will help you to speak and teach what you will say." In other words, this was a moment when Moses was a little skeptical, when God was saying, "Look, Moses, I have chosen you. You are going to be the one that's going to go out and be my servant and be my leader and lead the people of Israel out of Egypt." But Moses was like, "Oh, hold up. No, no, no. I can't even speak. I don't even know the right words to say. I stutter in front of people." And so God said, "Well, who made your mouth? Who created you?" And then he says in this verse, he says, "I'm going to speak on your behalf. I'm going to teach you the words that you should speak." This is God himself telling Moses, "Don't worry, I will speak on your behalf." Ah, se tala masani o tātou iloa le taimi lea na valaauina ai Mose, sa fefe Mose le valaau ina ua fai atu le Atua, o oe lea ua ou filifilia e te alu atu e faasaolotoina le fanauga Isaraelu mai Aikupito. E fai mai tala a Mose, faamolemole, ou te le iloa tautala. E le, e le iloa e au tautala i luma o tagata, e, e, le uiga e faailoa mai ai, e fefe Mose e tautala i luma tagata. A le a le tali atu a le Atua na fai atu iā Mose, O ai na faia lau gutu? O ai na faia oe? A, aua e te popole i se mea tasi, ua lava au o te fesoasoani atu iā te oe, a, fai mai o lenei a alu ia oe, o au foi o te faatasi ma lou gutu, ou te aʻoaʻo atu foi iā te oe ia upu e te tautala atu ai, a. Tusa o lea ua fai mai, na o le pau lava le mea lea e finagalo ai le Atua, o le usiusitaʻi a Mose. Ae ua lava le Atua e fetalai. Aisea, ua tatou iloa o le upu o le Atua, o le fetalaiga o le manava ola o le Atua. Say amen. You know, and you look at this in the same book, because you continue with this in Deuteronomy 4 verse 2. Do not add to what I command you, and do not subtract from it, but keep the commands of the Lord your God that I give you. Moses did not make this up. God told Moses, don't add to it, don't take away from it. Whatever I tell you, you just write it. Again, in the Old Testament, it seems to show what we've been talking about in 2 Peter's, where these were men that were carried along by the Spirit of God. They weren't writing under their wisdom and knowledge. They were writing according to the will of God. Leaga o le tala foi lea a le Atua na fai atu iā Mose i le Teuteronome 4 fuaiupu e 2, fai mai, Aua tou te faaopoopo se upu i upu ou te fai atu iā te outou, aua foi tou te aveeseina ai se upu, ina ia tou tausi i le poloaiga a Ieova lo outou Atua. Le uiga o le tala lea na fai atu ai ia le Atua iā Mose, Pau lava le, o le mea te faia, o lou usiusitai mai ia te au, aua te faaopoopo nisi mea, aua foi te toeseina pe aveeseina nisi upu, a o mea uma o te fai atu ia te oe tusitusi, o mea la na i te tago e tusitusi. A, e tatou te iloa ai, e sao lava le upu o le Atua, o le finagalo lea o le Atua, na faaaogaina foi e le Atua Mose ina ia tusitusi lona afioga paia. So again, more reason to see that the, again, the Old Testament, they're saying that God is using them, that God is allowing them to be the vessels so that God can use them to write. We see this in Jeremiah as well. Many of you know the story when Jeremiah said he was just too young. When God called him as a young person, he said, I'm calling you. You're going to go to this nation and you're going to be my prophet there. And Jeremiah, somewhat like Moses, says, Oh, I'm too young. I don't know what to say. But when you look at Jeremiah 1 verse 7, he says what? It says, God told him, he says, you don't have to worry about anything. Just go where I send you and say whatever I command you. Again, Jeremiah was going not to say what he wanted to say, but only what God commanded him to say. So when you read the Bible, it's only what God commanded them to write, commanded them to say, that even Jeremiah, even Moses, even though they were afraid, God was saying, look, just go. You guys are going to be my mouthpiece. I'm going to use you. Ah, e pei o Ieremia ina ua valaauina e le Atua, sa oo le fefe ona o lona talavou, ah, ona o lona tamaitiiti. Ae lea fai mai le Atua, aua e te popole, aua e te manatu faatauvaa, o mea o pau lava le mea ia e usiusitai ma e alu atu, ae aua te popole se mea tasi e te fai atu, o au lea la aoaoina lou gutu e te tautala atu i lena atunuu. So, again, lea tatou vaavaai ai, o mea uma e tusitusi e Ieremia, Moses, o se isi lava i le feagaiga tuai, o latou lava lea talitonuga o le Atua na fetalai, matou na o le a tusitusi mea ia fetalai ai le Atua. Le isi la na mafuaaga e mafai ona tatou iloa ai o le o le Afioga Paia o le Atua, leaga lea foi fai mai ia le auvaega ia le feagaiga tuai, e le o ni latou tala na tu, na nofonofo lava tusitusi, a o le a, a o le taitaiga o le Agaga Paia. Leaga o le isi mau taua lava lea o lo o tatou iloa i le Sakalia e fa fuaiupu ono fai mai a, e, e le o le fitafita, a, e le o le a, le malosi, a o le Agaga o le Atua. Lea la ua toe faailoa mai foi, e le o se poto ma se atamai o se tagata, e le o le fitafita, e le o le malosi, a o le a? A o le Agaga o le Atua e fai ai mea uma. Mea uma. E oo la le upu o le Atua, o le finagalo o le Atua, e ala lea i le a? Le Agaga o le Atua. Lea na fesoasoani foi i tagata ia le feagaiga tuai, lea foi na tatou matamata nai vaiaso ia le feagaiga fou, na faaaogaina e le Atua ina ia tusitusia ia le Afioga Paia lea o lo o tatou faitauina. Mea la na ia tatou iloa o le tāua ia laga lea o lo o fai mai ia tagata feagaiga tuai ma le feagaiga fou, la o lo o talanoa lava latou, e le o ni mea na nofonofo lava tusitusi e latou, e le o ni talaaga o ni tala mai le vavau a, a o mea na fetalai mai ai le Atua a na, na, na tusitusi lea e latou. These are things that God commanded them, and as God commanded them, they began to write. And so these are just a few verses. And again, I just want to help give you reasons, more reasons as to why we believe the scriptures is inspired. Number two is the testimony of fulfilled prophecy. You know, I really love this. O perofetaga ma folafolaga ua faataunuuina. Nearly 1/3 of the scriptures were prophetic when they were written. That is that they spoke of people, places, and events in the near future. In other words, it was prophetic in form. Some 2,000 such prophecies in scriptures have already been fulfilled. For example, in the Old Testament, over 300 prophecies speak of the coming of the Messiah, the coming of the Anointed One, the coming of Jesus Christ, way in advance before Jesus was ever thought of, or even before he would show up on earth. The Bible in the Old Testament began prophesying. A lot of the writers in the Old Testament began prophesying or predicting that Jesus would come, that these are the things that Jesus would do. So let's look at it. Here are some examples. Genesis 3 verse 15. right in the Garden of Eden. Remember that time when God was punishing Adam, Eve, and the serpent who represented Satan? This is what God told the serpent. He says, the seed and the offspring of the woman. Who is this woman? Eve. It says what? They will crush, he will crush the head of Satan or the serpent. O te wha, o te whaatupuina le feita ngai ia o lua ma le fafine. O ai le fafine lea, o Eva ma Satani. Fai mai lea, o lau whanau foi ma lana whanau, na te tui momomoina lo ulu, a o oe e te tui momomoina lona mulivae. Le uiga o i lea i le, i le amataga lava o lo o faailoa mai ai, ua uma na tapena le Atua i le faaolataga, e ala mai la le laiga o a Eva lea, ia le laiga lea e, e, e sau ai ia le, ia, ia Iesu Keriso, le Mesia. Ah, this is where we will see the Messiah come back. Again, this is a prophecy that's way at the beginning. When we come to Daniel, Daniel foretold the coming of Jesus some 900 years in advance. You can find that in Daniel 9 verse 25. Na valoia foi e Tanielu le afio mai o Iesu. 900 tausaga ae le i taunuu ia le afio mai o Iesu, sa valoia e Tanielu ia le afio mai o Iesu i le tusi a Tanielu 9 fuaiupu e 25. Isaiah told us that he would be born of a virgin. Isaiah 7:14. Micah predicted that Jesus would be born in Bethlehem in Micah 5 verse 2. Psalms 22 and Isaiah 53 describe details of Jesus' sufferings and the crucifixion. Psalms 22 verse 16 specifically says that his hands and feet are pierced. It says that in Psalms 22 verse 18, they do divide his clothes and cast lots for his garments. Again, these are details that were prophesied way in advance before Jesus would even come. Zechariah also prophesied that Jesus would ride on a donkey into Jerusalem. Zechariah 9, 9 through 10. We would know this in the New Testament as his triumphal entry into Jerusalem. And then Zechariah also mentions that Jesus would be betrayed for 30 pieces of silver. Zechariah 11, verses 12 through 13. Again, way in advance before all of this would happen. These are prophecies that would be fulfilled in Jesus Christ. And again, it's just more proof that the Bible is real, that it's not just predicting any random thing. Never once has the Bible predicted something and it not happened. No, every time God speaks, whenever he says something, you can trust that God is faithful to fulfill it, that God is faithful to do what he says he will do. And as these prophets again spoke under the power of God, they were prophesying the things that God was commanding them. And then in the New Testament, Jesus would fulfill all of these prophecies. Once again, another reason for us to sit down and really consider, man, this is the word of God. It is true. Because not only do we know that the Old Testament say that they were writing under the power or the hand of God, but here we also see that what prophecies were being fulfilled. And in fact, we're waiting for the greatest prophecy that's left, and that's the book of Revelations. And we believe that if God fulfilled all of these other prophecies, God is faithful to do that as well. But we need to prepare ourselves and be ready. And then I want to look at another thing here called the archetype. We're still under this second phase. An archetype is a symbol or a motif. O le faailoga po o se ata e tatou te iloa ai se mea. Sometimes you've heard this saying, the Old Testament is a shadow of the New Testament. The shadow in the Old Testament and the substance in the New Testament. You probably hear this a lot of times. Tele o taimi e te faalogo ai o le feagaiga tuai, o se ata lea po o se faailoga o le feagaiga fou. Le uiga e faataunuuina mea uma ia o le feagaiga tuai i le feagaiga fou. Let me give you an example. Jesus referred to Jonah when he was in the belly of the fish for how many? 3 days and 3 nights. In Matthew 12, Jesus says this is a symbolism of his death when he would be in the grave for 3 days and 3 nights. And then John the Baptizer, he also sees Jesus and he says what? Behold the Lamb of God. Now you might have heard that, you might sing about it all the time, but maybe you don't understand. Why do they refer to Jesus as the Lamb of God? Again, it's symbolism and it's archetype, because when you look in Leviticus chapter 4, in Leviticus chapter 4 and all of that, it discusses the purpose and the process of sacrifice. In the beginning and that during those times, God laid out all of these rules as to why sacrifices were needed. First of all, we need to understand that we were all sinners. We all fall short of the glory of God. And the Bible says that the only way that we could be redeemed was a life for a life, a sacrifice, blood for blood. And that is why we had the sacrifice that the Old Testament people continued to do, because it was symbolism of them what? Sacrificing this animal, a life for a life, so that they could be redeemed from their sin. So some things that we can take from here is that a sacrifice is necessary. If sin was present, a sacrifice was necessary for redemption. Hebrews 9 verse 22 says this, all things were purified with what? With blood. And without the shedding of the blood, there is no remission of forgiveness. Did you hear that? Without the shedding of the blood, there is no forgiveness. Le fai mai o le toto na faamamaina ai latou e tutusa ma le Tulafono. A le o i ai foi se faamaligiina o le toto, ua leai foi se faamagaloina o agasala. Le uiga e manaomia ona faamaligiina le toto. Mea la lea sa taumafai atu ai i le Tusi a Levitiko, sa fai ai ia taulaga na osi i le toto a manu. Ae o lea la tatou faitau, e oo lava i toto a manu, e le mafai ona faamamā ma faamagaloina ai tatou agasala. Tusa na o sina tamai fesoasoani ae faamamā ai, ae tasi lava le toto lea manaomia, ua na o le toto paia o Iesu Keriso. And so when you look at that, the problem with this sacrifice is that, again, what you see here is that these animal sacrifices couldn't totally redeem us. It couldn't totally wash us. It could kind of, you know, just kind of make us right before God, but the stain was still there. And so the idea here is that Jesus, who becomes the Lamb of God, right? This is the symbolism that back in the days they used the lamb to offer sacrifice for their sin. Now Jesus, who is the perfect Lamb of God, he becomes the sacrifice, and his blood, his life, we will receive forgiveness once and for all. So again, all of this imagery and stuff that happens in the Old Testament being fulfilled in Jesus, more proof that everything, man, the unity, the fabric, the one message that's being brought, all has to be authored by one person, and that is God. So more proof once again that this is true. Another reason I want to give to you, number 3, the testimony of Jesus. O le molimau o Iesu Keriso. Jesus himself believed that scriptures were from God. E oo ai iā Iesu na talitonu Iesu o upu uma o le Tusi Paia e mai le Atua. I le Tusi o Ioane 10 fuaiupu 35 fai mai, e lē mafai foi ona faaleaogaina le Tusi. Le a le Tusi? Le Tusi Paia a le Atua. It says in John 10:35, Jesus declared that scripture cannot be broken. It cannot be broken. The idea here that it will never fail. It will always succeed. It cannot be defeated. It cannot be outdone. It cannot, you can oppose it all you want. In fact, that's what the world's been doing for the longest time. But you need to consider that the Bible continues to rise over and over again and beat the test of time. And so again, that's what Jesus is declaring. He says, scripture cannot be broken. If there's anything that you should believe in, it's the word of God. Things have come and go, other books have come and go, but the word of God continues to be relevant today. It continues to teach us today. It continues to help us today. And that is what Jesus is saying when scripture cannot be broken. E lē mafai foi ona faaleaogaina le Tusi Paia lea. E lē mafai, o le a lava le omai o tagata e taumafai e tete'e le upu o le Atua, taumafai e faaleaoga ma faaleaga le Tusi Paia, talitonu mai, e o atu nā tagata, e mavae atu uma nā tagata, ae tumau pea le Afioga Paia a le Atua. Mea la la lea fai mai Iesu, e lē mafai, e lē mafai, e lē mafai ona faaleaogaina le Tusi. I le Mataio e 4 ua tatou masani i le tala lea na faaosoosoina ai Iesu, Mataio e 4 fuaiupu e 4, o le tala lea ina ua fai atu Satani, liliu ia ia maa ina ia fai ma areto, ae fai atu ia tali Iesu, ua tusia, Ua e vaavaai ai, e oo foi la i le taua faaleagaga lea na malamalama lelei Iesu, pau lava le mea e mafai ona faatoilaloina ai le tiapolo, o le upu a le Atua. Leaga o le talitonuga lena a Iesu, talitonu Iesu i le mana o le upu a le Atua. Mea la lena na faasana atu ia le tiapolo e faaosooso ia te ia, ae fai mai ia tala Iesu, ua tusia, e le na o mea e ai e ola ai le tagata, a o afioga uma e tulei mai le fofoga o le Atua. Amen. Man shall not live by bread alone, but but by every what? Word that proceeds from the mouth of God. Again, he's not talking about anything else, but he's talking about the word of God. Why? It is the word of God. It is the very words that proceed from the mouth of God. So when you look at this, Jesus again is declaring, ah, lea o taumafai mai Iesu, ah, fai mai o le afioga uma e tulei mai le fofoga o le Atua. Le a le afioga lea? O le afioga paia, o le Tusi Paia. Lea la e fai mai Iesu, ke iloa o le Tusi Paia, o le, o, o le afioga uma ua tulei mai le fofoga o le Atua. Ah, lea na taumafai atu foi, o le manava ola lea le Atua. So e oo lava la ia Iesu, lea o lo o taumafai e faamatala atu ia Satani ma tatou uma lava, e le na o meaai e ola ai tatou, a o le a? A o le afioga uma e tulei mai le fofoga o le Atua. What is that word? The word of God. Jesus himself believes in it. Matthew 5 verse 17 through 19, again, it says, Do not think that I have come to abolish the law and the prophets. I have not come to abolish them, but to fulfill them. For truly, I tell you, until heaven and earth disappears, not the smallest letter, not the least stroke of a pen will by any means disappear from the law until everything is accomplished. Therefore, anyone who sets aside one of the least of these commands and teaches others accordingly will be called least in the kingdom of heaven. But whoever practices and teaches these commands will be called great in the kingdom of heaven. What is he referring to? He's referring to the word of God. He's saying not one of these. In other words, it's that same idea that this you can bank everything on the word of God, that it will come to pass. Everything that the word of God says will happen, it will come to pass. That's what he's saying. ʻAua ne i outou manatu ua ou sau e tatalaina le Tulafono po o le, po o le au perofeta, a, e fai mai ia, ou te le i sau e tatalaina, a ia faataunuuina, a, e faataunuuina le Afioga Paia le Atua, fai mai, auā moni, ou te fai atu iā te outou, e mavae atu le lagi ma le lalolagi, ae le mavae atu lava se iota, po o sina fasi mataitusi o le Tulafono seia taunuu mea uma. A, lea foi la ua fai le tala a Iesu, e talitonu ia le upu o le Atua, e tau foi ona e talitonu le upu a le Atua. So again, even Jesus himself believes that the word of God is true. And we are, as followers of Jesus, we need to believe in Jesus and his word. The fourth thing that I want to help with you tonight, and I know I'm going through these quickly, but again, I just I want to make sure that we cover all of this within our time. So please bear with me. You can always go back and hit rewind. Anyways, number 4, historical and archaeological revelations of the truth. O le tala faasolopito o le lalolagi ma suesuega e faamaonia ai le moni o le Tusi Paia. Archaeology. So now we're moving away from the Bible, but we're looking at history. How history tends to coincide or you know, match exactly with the Bible, because that's what the Bible is. People think that the book is a myth and it's a legend, but no, you can find historical facts in the Bible and stories in the Bible that align with history in the world. And we're going to look at that because, and even science itself. You know, some people don't like science and say that science and the Bible that don't get along. But I'm going to show you that science and the Bible work together to prove that God exists. You know, when you look at this, because let me just help you. Isaiah 40 verse 22, it says that the earth is what? Is round. It says this, it is he who sits above the what? The circle of the earth. And I want you to figure this out, because some of you say, well, what's the big deal about that? Well, we know that mankind thought at first that the earth was flat. In fact, if you remember Christopher Columbus, you know, that idea of sailing across, they thought that the earth was flat, that your boat would go all the way to the end of the ocean and then fall off some steep cliff. No one knew. That was their idea. And finally, after, you know, several years later, they finally figured out that, wait, the earth is not flat. The earth is round. But the reason why I'm bringing this up is because when humans finally figured that out, the Bible that was written many, many years ago already declared that the earth is round. Isaiah 40:22, it is he who sits above the what? The circle of the earth. And I want you to think about that. I le tusi Isaia 40 fuaiupu 22, leaga e manatua i aso ia na faapea tagata e flat ia le lalolagi, e le la potopoto. A, e le fai mai tusi Isaia 40 fuaiupu 20, fai mai, o ia lea tietie i luga o le o le faataaliolio o le lalolagi. A, o le a le mea na o le faataaliolio? Le uiga e tau mai e lapotopoto le lalolagi. A, le uiga lea faatoa maua e tagata ia le malamalama i le lapotopoto o le lalolagi, a ua leva ona fetalai ai le Afioga Paia a le Atua. The Bible already talks about the earth being round. And then you say, well, is there anything else? Sure, Psalms 8 verse 8. This is what it says. The birds in the sky and the fish in the sea, all that swim the, listen to it, paths of the seas. Now you may say, what's the paths? I'm no marine biologist or anything, but you can, you know, go to school and learn that underneath the ocean, we call them ocean currents. We call them the paths of the seas. And again, a lot of scientists later on figured out that, man, there are currents that flow under our ocean. And here, once again, the Bible is clear. Psalms 8, way, way, way before science could ever figure that out, God already declares that there is a path or a current under the seas, you know. And then just one more, the idea that the earth hangs on nothing. There was a belief by many scientists early on that there was something that was holding up the earth. Some beliefs thought that there were giant elephants or giant animals that were carrying the earth. If you ever go out to a museum or anywhere else and you see pictures of the earth sitting on elephants, that was a real belief back then. They thought that there were giant animals that was carrying the weight of the earth. And some of you might relate to this one. There's this Greek and Roman myth of a man named Atlas. If you remember that, Atlas is that guy, there's a statue of him where he's standing and he's holding the earth. And those were legends. They believed that somebody was holding up the earth. But we know that many, many years later, right, I believe it was Isaac Newton that discovered that what? The earth was not hanging on anything at all. In fact, it was gravity that was holding it. But here, once again, Job 26 verse 7 says this, he spreads out the northern skies over empty space, and he suspends the earth on nothing. Once again, before we could figure it out, before our human minds could comprehend it, the Bible has already proved that the earth hangs on nothing, that the earth hangs, you know, because of gravity. Fai mai, ua ia folasia le itu i mātū i luga o le va nimonimo, ua ia tautauina le lalolagi, ae leai se tautaulaga. A, le uiga e leai se mea, that idea again, leaga sa i ai le manatu o isi tagata i le vā, a, te le iloa po o ni po o ai ae sa latou manatu e i ai ia manu tetele ia o lo o tauamoina le lalolagi. Sa i ai foi isi talitonuga e i ai le tamaloa malosi lava lea e goa ia Atlas o lea o lo o amoina le lalolagi. Ae lea ua uma ai mo, you know, ua faifai lava ia suesuega ua latou maua le malamalama, leai, e leai se mea o lo o taofia ia lalolagi. Ae lea tatou faitau fai mai ia, ua ia tautauina le lalolagi, o ai lea? O le Atua, fai mai, ae leai se tautaulaga. A, le uiga ua leva ona fai mai ai le Tusi Paia, ae faatoa oo ai nei ai lava le malamalama o le tagata. A, nisi ia o mea e taumafai e faa, e, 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 e faamatala ai e, ma, ma faamaonia ai e moni lava le upu a le Atua. You know, when you look at archaeological finds, I love this personally. In 2014, I was able to go to Israel. And if you go to Israel, man, it's just everything there. Just again, it speaks of Jesus. It's like walking where Jesus walked. And you look at these places and there's so much evidence, so much things that you can, you know, once again confirm that the word of God is true. One of those things is Hezekiah's tunnel. If you remember King Hezekiah's tunnel in 2 Chronicles 32 verse 30, it says this, this same Hezekiah also stopped the water outlet of Upper Gihon and brought the water by tunnel to the west side of the city of David. Now, I want you to listen to that because it's very specific. It's saying that Hezekiah built a water tunnel. Not only does it tell us that he built a water tunnel, but it's specific in the location on the west side of the city of David. If you go there today and you were to, you know, if you ever get a chance and you get there and you go to see this actual tunnel, which they found, you will see that this very tunnel exists on the west side, just below the very area of the city of David. Again, confirmation that the book is not just writing some random thing. This is actual historical facts of things that happened, kings that lived, issues that happened. I mean, this is all in the Bible. Another thing in 1961 in Caesarea. Now, Caesarea is closer to the ocean in Israel, in the Mediterranean Sea. And this was where, if you remember, the Apostle Paul was taken from Jerusalem and was brought there so that he could sit before Festus and all the other governors so that he can be judged about his case, if you remember in Acts chapter 28. But here, during an archaeological dig, they discovered a stone that had the inscription, Pontius Pilate, prefect of Judea. And if you remember, any of you who know the story of Jesus, Pontius Pilate was the actual what? Prefect or leader, if you will, during the time of Jesus. And here they found an actual artifact, a stone, and inscribed in that stone is the very name of this governor and also the place that he was a prefect over, Pontius Pilate, prefect of Judea. You know, and again, I get excited about that because again, even science and archaeology all comes together to prove that the Bible is true. There's so much more that we can discuss, but for the sake of our time, you know, and if you enjoy that, again, you can. There's a lot of things that you can look up and you can discover that there's so much of this that discovers, because they found, you know, if you go there, they know where David lived. They found Peter's house. You know, they found a boat that they believed was from the time of Jesus. I mean, there's so much things there, so much evidence that once again proves that this book is real. It's not just a book of legend and myth. It actually names kings and the right time. It names the Assyrian powers, the Syrian powers. It also names Babylon, and the timing is perfect. It names Cyrus. It names, I mean, even in the Roman Empire, the kings and their specific times, everything correlates with the history. And so when we look at that, that's what we're trying to say, that this is the idea that, again, archaeology, science, all proves that the Bible exists. And so the final thing that I want to bring today, and I believe this is the one thing that should, you know, really, really be the nail in the coffin, if you will, to really show that the Word of God is real. And it's simply this: the lives that have been changed by the Word of God. O laga ua suia ona o le afioga paia a le Atua. And again, this is the most powerful thing, because remember, we've been saying many other books will inform you, but this is the only book that will transform you. And so again, when we're looking at the power of the Word of God, here's another reason, and the final reason. There's many more reasons, but we'll stop here for the sake of time. This is the biggest reason as to why we should believe in the power of God, in the Word of God. It's because it has the power to save. It has the power to transform. In every culture where people have read, preached, and obeyed the Bible, it has resulted in changed lives. The transformed life of every genuinely born again believer is a testimony to the power of the inspired Word of God. 2 Corinthians 5:17, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things have passed away. Behold, all things have become new. O lenei afai e o ia Keriso se tasi, o le tagata fou ia, a ua mavae mea tuai, faauta ua faafouina mea uma. A e iloa ai e i ai le mana laga o le isi lea mea e tāua lava e tatou te iloa ai, e moni le upu a le Atua, e moni ma faamaoni le upu a le Atua, laga e o tatou iloa e mafai e le afioga paia o le Atua ona suia ia olaga o tagata. A you and I, especially us who became believers, we know there was a life that we once lived, that all of us before we were saved, we were doing the things of the world. But this is the biggest miracle. This is the biggest miracle of the Word of God, is that we are changed from it. We are changed by it. We no longer live by that, but we live to God according to faith. And now we come back to that verse, because here's the thing. If you are listening to all of that and you're like, yeah, that's nice, yeah, that's nice, and you still don't believe, here's the last thing, because we go back to our verse. Without faith, without faith, I say it, without faith, it is impossible to please God. Look at that. I mean, it's just straightforward. And here's the thing, I can fill you up with step 1, 2, 3, 4, 5. We've been trying for these last 3 Wednesdays to help build a case so that you could believe that the Bible is the very breath of God. But here's the last thing. If you do not have faith, you will never believe in the Word of God. You need to, because everything begins with faith. Without faith, it's clear. A leai foi se faatuatua e le mafai ona fiafia mai le Atua. Mea la na o le isi lea tāua foi afai ua e faalogologo ma e faapea mai, manaia na, manaia le muamua, manaia le lua, manaia foi nai mea ia, nai mafuaaga ia ua maua e talitonu ai le upu a le Atua. A o le mea mulimuli lea taumafai atu ai, a leai se faatuatua, o po o le a le tele o mafuaaga e tuuina atu ia te oe e te talitonu ai e moni le upu a le Atua, ua faaouina le upu a le Atua, e te lē talitonu lava pe a le i ai se faatuatua. Mea la na ou te fia manao e faauma ai tatou Tusi Paia laga aunoa ma le faatuatua, e le mafai ona fiafia mai le Atua. E le taitai fia vaavaai mai le Atua. I mean, without faith, it is impossible. It's just straightforward. It doesn't mean that there might be a possibility that you could, no, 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 or that there's a condition. No, no faith, no pleasing God. And so that's why I want to encourage you that if you're still having trouble with this first doctrine, you must have faith in God. And faith is this. Faith is believing before seeing. Yes, because the world teaches what? You have to see first and then believe. But that's not how it works. Faith is believing even before seeing. It's believing that God exists. That's what it says, right? It says that you without faith it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that God exists. And that's very, very necessary, because if you don't believe in God, you won't believe in his word. But in order for us to believe in his word, we must believe that God exists. E tāua tele le tātou faatuatua i le Atua ma tātou iloa so se tasi alu atu i le Atua, e tatau ona talitonu o loo soifua le Atua. Leaga leai se aoga e tātou te le tātou talitonu i le upu o le Atua, ae tātou le talitonu o loo soifua le Atua. Auā lea ua taumafai atu nei a afiafi atoa, o le Atua e ona le upu lea, o le Atua lea na tusitusia, o lona fetalaiga, o le agaga o le Atua na osofia nei tagata, na faaaogaina e le Atua e tusitusi ai le upu o le Atua. A mea muamua, o le faatuatua i le Atua. Faafefea ona e faatuatua i le Atua? Muamua, ia e talitonu o loo soifua le Atua. Leaga le, e pei ona taumafai atu, e manaomia ona e talitonu o loo soifua le Atua, o ia lea na tusitusia le upu lea, o ia ona, e ana le Afioga Paia le Atua. He owns the word of God. So before anything else, if you, you know, if you've just been these last couple of Wednesday, we're like, great, great, that's a lot of information. I want to bring it down and drive it home to this. Without faith, you will never truly believe in the power of the Word of God. And that's why I want to encourage you tonight. You know, like I said, because a lot of times people, we're so acclimated to the ways of the world. We need to see first before we believe, but not so with faith. Faith is believing before seeing. Because you remember the story of Thomas, I think about that and how Thomas, you know, when he came in and the disciples were like, man, Thomas, you missed out. Jesus was just here. We seen him. We touched him. You know, this is right, you know, in the middle of the 3 days when he was crucified. And Thomas was like, no, don't play around, guys. That's not funny, you know, because for him, he was like, until I see him myself, only then will I believe. You know, and it's funny because when you look at that story, the Bible says that what? All of a sudden Jesus showed up. And when Jesus showed up, it's like he knew what Thomas was saying, because he goes right up to Thomas and he tells Thomas, touch my hands. And then he says, Thomas, touch the side that was pierced with a spear. And only then Thomas said, I believe. But listen to the words of Jesus. Jesus said, Thomas, you only believe because you saw. But blessed are those who do not see, but believe. Blessed are those who have never seen, but they believe. And that's what I want to encourage you tonight. Faith is that's the concept of faith. It's believing in God. It's trusting that he exists. It's knowing that he is the one who will reward those who earnestly seek him. O ia foi na te tauia le tagata, o le na te matua saili atu ia te ia. Lana pei ona taumafai atu, e le aoga uma nei mea pe afai e te le talitonu ma e faatuatua i le Atua. E amata ia le tatou talitonuga ma tatou faavae o mea uma lava e tatou talitonu ai i le faatuatua o le Atua. And I want to close with that because here's the thing. As we go through our sound doctrine, that's the key of it all, faith. We're going to need faith. Yes, we're going to be discussing, you know, natural reasons, and we're going to be looking at these things. But for me, I love, if you look at the Bible never tries to prove itself. I don't know if you've noticed, nowhere in the Bible where you read the Bible trying to defend itself. It never defends, it never proves itself, but yet it just tells a story and people believe, and it continues to what? It continues to flow even today. That's how you can tell, like, again, other books come and go, but this book, even though it's the same story, even though you've read of the prodigal son 1,000 times, you've heard people preach of the Good Samaritan, you've heard many messages over and over, you're probably listening to some of these facts and saying, I've heard all of this. But I'm telling you, when you have faith and you have the Spirit of God in you, you will realize the power of the Word of God. But again, it just comes down to this, faith. faith in God. And that's why I want to challenge you, and I'm hoping that this would, again, encourage you. The reason why we wanted to wrap it up with just a couple more reasons, just to give you more reason to believe. But if there's any final thing that I want to drive home tonight, it's this. You need faith to believe in the Word of God. That is the final, because if no matter how much you know about this fact and this fact, and no matter how many archaeological, you know, discoveries and scientific facts I lay out to you, if you don't have faith in God, you're never going to trust in the Word of God. But I want to encourage you. I believe that there's power in the Word of God. I hope that some of these reasons in the last couple of Wednesdays will help solidify your faith in God and your faith in the Word of God. But I want to encourage you, this is the last thing. You need faith to believe in God. You cannot discount that. You know, some people like to say, yeah, I heard that. They always say that. But I'm telling you, it's true. You got to have faith, because it's clear in our verse. Without faith, you cannot please God. You need to trust. Have faith in God. Ia e talitonu i le Atua pei ona taumafai atu lana ua tolu nei aso lulu o tatou talatalanoa pea le mataupu lea i le tāua ma le moni ma le faamaoni o le upu o le Atua. Ae vaai, po o le a la le tele o le faamatalaina atu ia te oe, aunoa ma lou faatuatua i le Atua e le aoga. Ae pei o le mea lena ua taumafai e faauma ai le tatou talanoaga i lenei afiafi i le tatou mataupu muamua lea, e lē mafai ona fiafia mai le Atua pe a leai se faatuatua. E lē mafai foi la ona e talitonu le upu a le Atua pe afai e te le i faatuatua i le Atua lea e ona le Afioga Paia. Mea la lea e taumafai e faamalosi atu ai ia te oe o le faatuatua. Afai ua tele atu nei information, ia, o le pei ona taumafai atu, o le fesoasoani ina ia tatou malamalama e moni le upu a le Atua, a o le mea mulimuli lava i mea uma pe afai e le fesoasoani atu nā mea, mea uma, nā mea tele ua tuuina atu ia te oe, ia e faatuatua i le Atua. E te faatuatua loa i le Atua, ona i ina e tatala ai loa e le Atua le avanoa e galue ai le Agaga Paia ia te oe. Leaga o le upu lena a le Tusi Paia, e le mafai o le tagata o lo o taitaiina le tino ona malamalama i mea faaleagaga. E manaomia le Agaga Paia e vaai oe, e le mafai na maua oe le Agaga Paia pe afai e te le faatuatua muamua i le Atua. Mea la na ia tatou malamalama, e manaomia le Agaga Paia e mafai ona tatou taliaina ai ia le upu o le Atua aemaise o lona faaolataga, a ia tatou iloa ai foi e moni ma faamaoni so o se taimi e tatala ai le upu o le Atua, o le manava ola na o le Atua mo oe ma au. E moni e ui lava o tagata agasala, tagata le atoatoa na faaaogaina e le Atua, lea fai mai le Tusi a, o tagata na osofia e le Agaga Paia e le Atua. Lea ua maua e tatou lenei upu. Ia ma mafuaaga uma foi nei ona taumafai e tufatufa atu i lenei afiafi. Atonu ua tele foi nei mafuaaga, ae pei o le mea mulimuli lea e taumafai atu ai, o le a lava le tele, ae leai se faatuatua, e leai sona aoga. Ae o le faamalosi atu ina mo oe, aemaise foi ia le tatou Ekalesia, i latou uma mafai ona maua mai foi nei auaunaga. That is my encouragement, that as we close this part, I'm excited about the next phase, but as we close, I want you to think about that, that no matter how hard we study the Bible and try to learn all of these things, if you don't have faith in God, it'll be useless to you. It'll be useless to everything that you do, but it begins with your faith in God. And as we explain these doctrines and go through this, I hope you will see that faith in God is required. And so if you don't have faith in God, I encourage you, pray and trust in Him. You know, when we talk about the prayer of salvation, it always begins with a heart that believes in God. You believe in your heart, you confess with your mouth, and then you through that, you will be saved. That's what the Bible says in Romans 10. E te talitonu i lou loto, e te tautino i lou gutu, o Iesu Keriso o Alii ma Faaola i lou olaga ona inā e mafai ona faaolaina ai tatou. And it begins there. So I want to encourage you, if you don't have that, find a place to make sure that you trust God. Otherwise, it's going to be very difficult for you to follow along, because the Bible is clear. The natural and the mind of the flesh cannot understand the things of the Spirit. And the only way you can understand, receive the Spirit is to first have faith in God, have faith in Jesus Christ. And so that brings us to the end of our Bible study, especially with our first topic on the inspiration of Scripture. And I hope that has encouraged you. I hope that has equipped you. Again, the basis of this is to help you understand. But at the end of the day, here's the thing. You're responsible for your faith. You're responsible for your salvation. All I can do is provide you with things, but I want you to do the research. I want you to look, ask the questions. If there's anything, let us know. But you are responsible for your faith and your belief. Again, we're just giving you tools, and it's up to you to equip yourself, empower yourself with this tool. Because number one, if there's any any sound doctrine that we'll start with, it is with the Word of God, because that is God's revelation to us. It is God's will for us, and it is God's purposes of how we are to live this life that we are in this world. He gives us our purpose. He gives us our calling. We just need to trust in God. And so I hope that at the end of this day, you will see that when you read God's word, it is truly, faithfully, 100% inspired by God. And so that's the encouragement for us tonight. O le tatalo le Atua ia faamanuia atu le Atua o le faaiuga lena o le tatou Tusi Paia lenei afiafi. A o le vaiaso lea o le a sau, ia, i le Aso Lulu, we're gonna move to our second part, which I'm excited because we kind of wrapped up here because we're talking about believing God, but number two is the one true God. And we're gonna look at that next Wednesday. So again, thank you for joining us. Same time next week, 6 o'clock, if we reach it, based on God's will, we invite you to come back as we continue Sound Doctrine, a Pentecostal Perspective. But may God bless you in this time, and just for, again, making the opportunity for all of our Midway family, all of our friends who have joined us. Thank you so much for being with us. Just a quick announcement. I hope that you've seen on the page that tomorrow there is a food distribution event that'll be happening at our church from 11 to 2 o'clock. If you haven't seen that, yeah, there's a poster that I believe is on the page. Then you can check it out. It's a great event. If you want to volunteer as well, please email the email that's on that's attached to that post and check it out. We would love to, again, an opportunity for you to serve your community. Please be mindful that we are still under the COVID-19, so those rules will be enforced as far as masks and being 6 feet apart, social distancing. So it'll be a drive-through style. So if you're in the area tomorrow, swing by. It's first come, first serve basis, and it's until they run out. So we're grateful for this organization. And so again, just wanted to let our church know and everybody in the Federal Way area, if you're watching, you're more than welcome to stop by at the church tomorrow between 11 and 2 o'clock for a food distribution event by an organization that helps a lot of our Pacific Islanders. So anyhow, that's it for tonight. I hope everybody's doing great. Again, I know some of you are still anxious about our relaunch. We're going to do it. We'll let you know. We're still gathering information. But in the meantime, be patient, continue to pray, and continue to hold on. Otherwise, we will see you guys 10 o'clock this Sunday. Don't forget, it's Pentecostal Sunday, so invite a friend, and we look forward to seeing all of you. Fakafetai atu i le tatou ekalesia, ia, aemaise foi o latou uma ua mafai ona maua lenei auaunaga i lenei afiafi e ala i le tatou Aga Tusi Paia. Ia, a o le tatalo, ia, ia faamanuia tele le Atua. Pei ona taumafai atu le folafolaga o lo o i ai ia se tufatufaina o meaai a e fesoasoani ai foi i lenei vaitau o lo o tatou i ai, o le a faia lea i le tatou falesa i le va o le 11 ia ma le 2 i le aoauli. Ia, a maua sou avanoa e te tietie atu ai, aua ne i galo, ia e manaomia lava ia tatou mask, ia o le drive through foi le uiga e le oso i fafo i le taavale, na o le o atu lava piki ma o ese ma le tatou fanua ona o tulaga o lo o tatou i ai. Ae a maua sou avanoa ona e tietie atu laia e vaai sou pusa meaai, ia ae aua ne i galo e e kufa lava nei meaai e fika i luga i le tele o le meaai, ia a e tuai aku, ia ua le maua sou pusa ia faamalie atu. Ae ae o se folafolaga na mo i tatou i lenei vaitau o lo o tatou i ai. Ae tatou feluai i le Aso Sa le Laasau pe afai e pule alofa le Alii i le 10 taeao, aua ne i galo ia te oe, o le Aso Sa o le Pentekoso, ia o se Aso Sa taua foi le tatou lava talitonuga, ia faaavanoa lou taimi, ia ma invite sou friend as we continue i le tatou i le tatou mafutaga online. Ia a ia faamanuia mai le Atua, ou te iloa o le a faaiu ai le tatou Aoga Tusi Paia, a i ai nisi folafolaga ia e faailoa atu i luga i le tatou Facebook page. A ia faamanuia tele le Atua nei aso ma fuafuaga uma nei vaiaso, o lo matou tatalo pea mo outou, ia i ai pea le faamalologa o le Atua ma ona faamanuiaga i lenei vaitau o lo o tatou i ai. Maua pea le onosai, faamalolosi pea i le faitauina o le upu o le Atua, ia aemaise le tatalo i afiafi uma. A ia faamanuia le Atua i le tatou Ekalesia. And so, like we always like to end, may the Lord bless you. May the Lord cause his face to shine upon you. May his grace and his peace be with you throughout all eternity. In the mighty name of Jesus, amen. God bless you, and we love you.